Bon dia y bon aña tur hende. Mi tin un bon y un mal noticia pa comparti cu boso. Dia 26 di december un acta di maltrato severo a tuma luga, banda di tereno di waf rond di ocho or y mei di anochi. Un turista di crucero a wordo maltrata despues cu el a mira un accidente tuma luga. E persona tabata einan pa entrega su veewagen despues di a pasa un dia dushi cu su famia. Nan tabata pasahero riba un barco crucero. E persona a bay wak si tur cos ta bon cu esnan envolvi den e accidente. Ora cu el a bay wak kico a pasa, a hendenan den e auto Sali i agredí e víktima severamente. E víktima a haña diferente fraktura den su kara i e víktima su famia a keda traumatisá dor di susedido. Esaki ta teribel pa e i su famia. Esaki tabata e mal notisia. Nos ta konfifí ku e víktima i su famia. I awor mi lo konta boso e bon notisia. Di dia esaki a tuma lugá, nos koleganan i e Ministerio Públiko a traha inkansablemente pa e pa resolvé e kaso aki. E resultado ta ku nos a detené kuater persona, ku ta dos hende homber i dos hende muhé. Mi kier gradisí kada kolega ku a traha duro pa yega na resultado aki. Mi kier mi kier enfatisá lo siguiente, Aktonan di violensia ta inakseptabel na Aruba. Esaki no ta pas na Aruba, no kontra lokal i ni kontra turista. Aruba ta konosí komo One Happy Island. Nos isla ta esun mas segur den nos region. Nos kier pa esei keda asina i nos lo hasi tur lo posible pa mantené esei asina. Oftewel, tur hende ku kometé aktonan di violensia, nos lo detené nan i nan lo wòrdu presente na korta pa responsbalisá pa aktonan pa nan aktonan. No lag'é yega asina leu. Violensia nunka no ta el solushon.